Lâr dimp piv oc'h ha petra oc'h vont da ginnig deomp ha tapout tapad. Marc, me zo deus deus Plougoun, Plougorin. Disket 'm eus brezhoneg gant va zud, surtout quoi. Ranket 'm eus ober un tamm er skol ivez, met ma zud a vije brezhoneg bemdez. Ha lâr a ran, me zo o tont deus Plougoun, Plougonvin. Va zud a oa e brezhoneg hag a oje brezhoneg bemdez war gêr, neuze klevet, bet klevet kalz. Hag aze on ober skol gant Julie e Balanneur ha me ivez Balanderne. Ur skol e brezhoneg ar vugale, quoi, istor géo. Ha Julie, mathématiques. Julie, piv out? Ya, Julie ma anv, me zo Soign an Arbiz. Me 'm eus klevet brezhoneg pa oan bihan, met desket 'm eus brezhoneg diwezhat, un nebeud bloavezhioù zo. Te ya ket mat? Kazus on, ret eo pap. Ya, pas Setu. Me 'm eus klevet brezhoneg pa oan bihan, desket 'm eus brezhoneg un nebeud bloavezhioù zo e Stumdi. Donc kelenn a ran war ar matematikoù e skolaj Lanneur gant Marc ha gant Fañch ivez. Fañch hag a zo kelenner war ar brezhoneg. Donc ya, kelenn a ran war ar matematikoù. Ha setu, gant bugale n'int kroget da zeskiñ brezhoneg e skol-vamm e labouran. Skol-vamm pe Lanneur pe Plistin, ha bremañ ez eus bugale e Plouganoù ivez. Met n'int ket c'hoazh er skolaj c'hoazh. Ya, poent int bihan. Ar pezh vez disket d'ar vugale war skolaj e brezhoneg, ba brezhoneg evel-just, n'eo ket graet en ur yezh all. Istor, mat, hag 'barzh skolioù all, skolajoù all, war-lerc'h on-me e Landerne, ba bez zo ivez sport, arzoù-kaer, plastik, hag petra zo c'hoazh, sonerezh. Sonerezh. Ah, sonerezh, ya, seveniñ. Met 'ba Landerne n'eus ket an dra-se c'hoazh. N'eo ket re ziaes evit ar vugale forzh penaos ez eus un afer gerioù benn e fin peogwir evel ma vije disket brezhoneg gant an dud gwechall 'ba ar gêr hag e vije komzet eus ar moc'h, deus ar saout, deus parkeier, ba bremañ e vez komzet deus traoù all gant ar vugale 'barzh skol. Un afer gerioù eo just. Ur wech bet disket un tamm ar yezh ha gouest d'ober frazennoù war-lerc'h un afer un afer gerioù setu tout. Ha dont a ra a-benn ar vugale da zeskiñ an dra aes war. Ya, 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 benn ar fin e teu ba ya, e teu an traoù buan gante. Ya, dont a ra buan. Ya, profitañ a reomp deus ar poelladennoù, deus ar c'hentelioù evit lakaat gerioù nevez liammet gant ar skiantoù fizik da skouer pe gant pe gant traoù all quoi. Kaozeal a reont eus tout an traoù gante evel ma vefe egal benn ar fin quoi. Traoù eus internet ha tout, memes tra quoi. Ya. Donc ar matematikoù. Alors, petra 'moa c'hoant lârout? Ya, alors déjà ar memes programm hag e galleg eo. Ober a reomp ar memes tra. Ma vefe ar c'hentelioù e galleg e vefe ar memes kentelioù, ar memes poelladennoù. Benn ar fin n'eus levr ebet, enfin levrioù a zo met un tamm kozh int, setu e savan fichennoù evit evite. Kemeret 'm eus skouerioù evit diskouez deoc'h. Amañ ho peus ur fichenn diwar-benn ar c'hornioù, se 'vez desket e c'hwec'hvet klas. Bugale a zo tro-dro dek vloaz, 11 vloaz. Ur c'horn a vez anvet UAV ha notennet e vez gant un tok, ur seurt tok. Muzuliet e vez ar c'hornioù gant ur c'hornventer, un rapporteur e galleg. Ha goude e c'hellont goulenn digante pe sevel lunioù, tresañ lunioù gant gant ur reolenn, gant ur c'hornventer. Amañ, gall a ran goulenn digante ivez jediñ muzul ar c'horn. A-wechoù e vez profitet eus se evit diskouez dezhe traoù all hag implijout a reont gerioù grezian. Ne vez ket lâret Cassiope, met lâret e vo Cassiopeia ma vez goulennet digante sevel ur steredeg evel-se. Ha traoù all 'moa da lârout diwar-benn ar c'hornioù. Merci dit. Ya, just a-walc'h. Diwar-benn ar c'hornioù, ben Ret e oa implijout gerioù e brezhoneg ivez evel-just evit goulenn digante petra eo natur ar c'horn. Donc a-wechoù ar c'horn a zo bihan-bihan-tout, da skouer, ah, oan ket prest da gaozeal gant ar mikro, oa ket raktreset. Emaon o vont da leuskel anezhañ un tammig. Ha digarez? Ya. Ya. Un c'horn a zo un digoradur m'ho peus c'hoant. Donc a-wechoù n'eo ket digoret tamm ebet. Lâret e vez eo ur c'horn nul 'vel-se. Ok? Ha goude ar c'horn zo un tamm digoret, lâret e vez eo ur c'horn lemm, un angle aigu. Ma eo digoret, ma 'z eo digoret un tammig muioc'h, ne vo ket brav. Lakaomp e vefe ur c'horn skouer, n'ouzon ket hag-eñ eo skouer da Ya, ya, Non, ya. n'eo ket tre. Tamm ha tamm. Bravo, Heia. Un angle droit, ha goude ur c'horn anlemm, oh, rabat Diwall. pa vez an ober se. Ur c'horn anlemm, 'vel-se, un angle obtus, ha gallout a ran mont betek ur c'horn plat. Ur c'horn, un angle plat ivez e galleg. Donc, gwelout a rit e implijet e vez gerioù ivez, forzh penaos e vo desket ar memes tra gant ar vugale pe e galleg pe e brezhoneg hag, hag ar vugale zo kat da c'hoari gant ar gerioù tremen d'ur yezh d'ur yezh betek enfin, d'ar yezh all hep, hep gudenn evel-se quoi. Se n'eo ket diaes evite quoi. Deskiñ a reont buan an traoù. Gallout a reomp cheñch bremañ. Tu peux changer. Ha klasket 'm eus ma gerioù all evit diskouez deoc'h peogwir e oa ar skouer kentañ diwar-benn ar geometriezh, me 'm eus choazet traoù gerioù diwar-benn an niveroù, da skouer e c'hwec'hvet klas e vez labouret gant ar c'hevrennoù, les fractions. Donc lâret e vez pevar diwar pemp pe pider femvedenn. Donc gant se e vez ret e vez graet jedadoù, e vez graet traoù a bep seurt. Goude e pempvet klas e vez desket gante an niveroù relativel, da lâret eo an niveroù negativel pe pozitivel. Ha goude tamm-ha-tamm e vez desket gante e vez desket jediñ gant an niveroù-se. E pevare klas goude e vez gwelet ar galloudoù, les puissances. Lâret e vez pemp kub, da lâret eo pemp gwech pemp gwech pemp, hag a zo par da kant pemp warn-ugent. Ma vefe pemp karrez e vefe pemp gwech pemp, a zo par da bemp warn-ugent. E gallout a reomp mont pelloc'h, da skouer pemp exponent eizh, cinq exposant huit, hag a vefe pemp gwech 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 pemp. Eizh. Gallout a rit jediñ m'ho peus c'hoant. Ne gomprenomp ensemble. Non, non, Hag en trede klas e c'hellomp mont pelloc'h c'hoazh betek ar fonksionoù. Lâret e vez f eus x a zo par da c'hwec'h x karrez nemet tri x mui unan. Hag an traoù evel-se goude e c'hellomp ober grafikoù, tresañ krommennoù, des courbes, e-barzh daveerioù, des repères. Gwelet, gwelet a rit mat aze pezh n'eo ket n'eo ket ar brezhoneg gant e fin. Ar mat. Ya, non mais gwir n'eus ket kalz gerioù quoi. Ur wech choazet ar gerioù, n'eus ket kalz traoù, n'eus ket kalz traoù da zeskiñ quoi. Ar matematikoù zo da zeskiñ evel-just, met ar gerioù, ur wech desket ar gerioù kentañ, er skol kentañ derez pe er skolaj, goude ya buan. Setu evit ar matematikoù, dit-se evit an istor geo? Ya. Garet- Evit cheñch. Ah, ya. Bon, evit an, an istor geo.